Jiyan tecrûbe ye. Carna tê de em ê bilikumin, mê xwe rast bikin. Em ê bikevin, em ê bisekinin. Em ê carna bêmoral bin, lê em ê hêza xwe dîsa li xwe vegerînin û mê rast di jiyanê de bimeşin. Jiyan dersekê didi mero, kengî em gava xwe bavêjin û kengî em xwe jê vekişînin. Dayim divê em amade bin, hazir bin ji bo ku em karîbin jiyana xwe berdewam bikin. Rojek nû ji Dirbêsiyê FM, temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM em bi we re ne bi pêşbirka xwe ya rojiyê. Li benda me bin îro ka çi di tûrkê me de ji pirsa heye. مرحبا عمو. اهلا وسهلا. رمضان كريم. كريم ان شاء الله علينا وعليكم اجمعين. عمو نقدر نتعرف عليك بالاول؟ احمد ابراهيم حمادي. اهلا وسهلا فيك عمو. عمو انت شو بتشتغل؟ عامل بالبلديه نظافة، عامل نظافة بلديه. الله يعطيك العافية، كيف شغلك صعب ولا لا الحمد لله مرتاحين. الاهالي متعاونين معكم؟ متاهلين متعاونين معنا ومن احلى ما يكون. ايه كثير منيح عمو. عمو رح اسالك سؤال. أيوة. ورح شوف اذا رح تعطيني الجواب الصح ولا لا. سؤالي بيقول نحن باي سنة هجرية؟ عام 1442. متأكد؟ ايه متأكد يعني؟ ايه احكوا له ايه ولا لا؟ 442. شبينة عم تعمل له اوكي يعني ايه؟ ايه جوابك صحيح عمو؟ صحيح. وربحت معنا هدية مقدمة من محل آلان للصرافة، ألف مبروك ومستاهل الهدية أنت. الله يسلمك. الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا لانا. كيفك شو أخبارك؟ والله الحمد لله. كيف الوضع؟ الحمد لله. ورمضان الصيام كيف معك؟ كنا صايمين والحمد لله. الحمد لله. صعب ولا سهل الصيام هالسنة؟ والله الحمد لله. الحمد لله. مقضية. شو أكثر أكلة بتحبها برمضان؟ والله الكبة. الكبة. ايه. والله وأنا بحب الكبة. ايه والله. لا أنت بتحب بطنك ها. أيوة. الكبة كثير والله الحمد طيبة. لله نحب بطننا. ايه. شو اسمك؟ موفق. موفق، على طول موفق بحياتك يا موفق. موفق بدي أسألك، أنت من الدرباسية ولا من القرى؟ والله أنا من تل تشرين. من تل تشرين، أهلا وسهلا بكل أهل تل تشرين. موفق قرية غنامية، بتعرف على أي طريق بتقع؟ الحسكة، طريق الحسكة. طريق درباسية الحسكة، هذا جواب؟ جوابك صح موفق، وربحت معنا هدية مقدمة من محل دعدوش للصرافة، ألف مبروك. الله يعافيك، تسلمي. مرحبا. هلا سچافا. چاوەیە؟ صعبة. تکارن تە ناس بکە؟ دلو. دەربێسیەی دلۆ. ئاش دەربێسیە. سەرچاوا دلۆ. دلۆ زێ پرسێکی شتە بکەم. پرسا من پرسێکی هەسانە. Ez معلوماتê te bigirim li ser navçeya Dirbêsiyê. Navê sê eşîre, sê eşîreyên wilo mezin xuyayî li navçeya Dirbêsiyê tu dikarî bidime? Sê eşîrê mezin? Sê eşîre navê sisiya. Sê eşîrê mezin yek ji Serokxanayê. A dida eşîra Azîzayê. A sisiya eşîra Navê eşîrakê. Dibe ne yek pir mezin jî bê ha navê yek pir mezin eşîra Koseka. Koseka. Teyb em bêjin eşîreya herî mezin navçeyê ya Dirbêsî û gundewarê wê kîjan eşîreyê tu zanî gelo? Dibêjin çi? Xwedê. Li ser te re neçûye? Na. Meselen wextê rûdinin li malê kom dibin di nav re ti carî negotine meselen filan eşîre eşîre a herî mezin e li Dirbêsiyê. A herî tê nasîn. Xwedê gelkî. Hayê te jê tune. Na. Meselen li ser te re neçûye gotin eşîra Ezîza ew a herî mezin e. Bu Xwedê derbas bûyî bes ez ne gelkî. Belê. Bersiva te rast e, te navê sê eşîre daya me û dilo pîroz bê tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bik. مرحبا اشتري عادل. اهلا وسهلا. شاوية؟ باشا الحمد لله. صحتك شاوية؟ والله ماشي الحال الحمد لله. ايه ده الحمد لله. تروجي دقري؟ خدي مسز درو قرت بس من ما كاري بو غدي مرابو مد. وي سلامت يا خيري. خدي خيري ابتدي. كسين كاري بين ناقري آه. كاري بيش اري والله. اري امنت بالله. يا ده زي برسك يشتا بكم برسا من حزورية. كرمك. مامك آه. مامك كردية تو حزورية كردي چاونا. خدي عمر مزن بويا مز خوش بيرا ما كري. شخو إب عمر مزن يعني أوان في درد إيه ده كرم بك. كرم بك. Mamika min ya îro dibêje rojê bûka û şevê pepûka. Çi ye gelo? Ew Do şekil hê. Yadê te çi zû pê derxist? Yadê em xapandin. Got ez mezin bûm ez nikarim lê yadê te zû pê derxist rast e bersiva te. Livîn in û ji ber vê yekê te bi ser ket diyariya te şêrangeha Bessam kerem bik. Pîroz be yadê. Sax be. نتعرف عليك؟ أمير الدوش. أمير رح أسألك سؤال شوف معلوماتك كيف. بتعرف مين حرر القدس؟ فتح القدس صلاح الدين الأيوبي. متأكد من جوابك؟ نعم. جوابك صح ربحت معنا هدية مقدمة من مطعم أبو هشام. تفضل. Kurkekî xweşik delal li vir jî sekiniye, me xwest em pirsek xwe bidin ber wî jî ka wê bersivê pê derxî ya na. Merheba. Ehlen wesehlen. Tu çawa yî? Wallah baş. Ez dikarim navê te nas bikim? Ebdulqadir. Ebdulqadir nav li dinê be. Kî ev nav li te kiriye? Bavê min. Bavê te? De xwedî wî ji wer bihêlê. Ebdulqadir tu dizanê em di kîjan sala hicrî de ne? Ne ya mîladî, hicrî. 1400. Ê, erbemîye û çi? 1400 û çi? 1400. 50 bû. Ez ê sê xeyara te, sê pêşniyara bidim te. Ez ê meyzêm ka tê pê derxî yan na. Sala 1441, 1442, 1443. 42. 42 tu miteekid î? Yanî bersiva dawî? Bersiva te rast e Ebdulqadir, tu bi mer ser ket diyariya te jî jê pêşengeha kerem. Pîroz be. Merhaba. Lê. Karim te nas bikim? Navê min Evîn. Evîn nav li dinê bê û navê te? Îlaf. Îlaf? Îlaf. Îlaf ser çava Îlaf navê te jî pir xweş e. Hûn her du xwişkê hev in? E. De baş e Xwedê we ji hev dûr bihêle. Li gorî ku min bihîst hûn dixwazin tim di pêşbirka me ya rojiyê derkevin. Hûn rojane lê mutabaat dikin, temaşe dikin. Çawa ye pêşbirka rojiyê? Pir xweş e. Xweş e? Hûn pê kêf dikin yan na? Kêmaniyê wê hene gelo? Kêmaniyê wê hebin jî wê nabêjin. Hûn jê hez dikin yanî? Hûn rojane li bende dimênin yan na? Bele. Ne? Û roja ku dereng dimîne hûn dibêjin gelo çima dereng bû? Erê hûn kengî derkeve. Kengî derkeve. Ez ê çi pirsekî ji te bikim? Tu derî dibistanê. Yanî têgehê Kurdî tu zanî? Yanî. Yanî. Erê yanî bi rê Kurdî. Cinnet bi Kurdî çi ye? Zevî. Cinnet. Na na zevî hat. Cinnet. Dilovanî. Na. Cinnet. Tiştekî bi tîpe be dest pê dike. Be. Be be. Ez dixwazim tu bi ser kev ha. Wê xwişka te zanîbe? Ez serpêşê Şamê. Yanî tu pê nizane? Me nebiriye ev. Hîn we nebiriye ev têge. Cinnet. Pêşniyar tune ne? Ê na na katê dimîjî xwe ez dikarim pêşniyara bidim te bes ez dixwazim binerim katê pê derxî ya na. Cinnet. Zemîn? Zemîn? Na dibê herfa tîpa be. Tu nizani? Na, seraha ve ne pê nebîstiye. Te pê nebîstiye. Taybe ez têgehek dinê bidim ber te. Tamam. Wetan bi kurdî çi ye? Wetan, welat. Welat. Tekîd dike? Ez yek dinê jî bidim ber te. Bêj. Şibake kurdî çi jê dibêjin? Pencere. Pencere. Ê te bêya jî derxist. Ez ê bersiva a cinetê bêj min te bes gerek tu ji bîr nek ne wilo ye? Carek dinê heger hinka ji te bihîst ji bo tu bersiva wan bidi bihuşt. Bihuşt? Em pê nebihîst. Ê vay min bersiv da te. Pîroz bê tu bi me ji ser ket diyariya te jî ji dadoş. Saet xweş. Hela. Civatek pir xweş li vir ber sîka vî dîwarî gerihaye. Me xwest em jî tevlî vê civatê bin, bi xweşbîniya wê jî bihisin û ji we ragihînin û him jî em pirsek xwe ji wan bikin. Merheba ji te re abo. Ser çava alo sala sab xwedê bistirî de. Sax bî abo. Ji dûr ve me hûn dîtin ya bo dilê me bijiyar û niştina me got ka bisemê xwe li we bigirin. Ser çava alo sala. Dikarin te nas bikin ya bo. Ez Mehmûd im. Temenê te çiqas e yabo? Emrê me 65. Emr dirêj bi Rebbî. Yabo jiyan çawa ye xweş e Baş e, nexweş e? elhamdülillah. Nerîna te ser jiyanê felsefeya te çi ye? Baş ke vallahi ana vê wexta me baş e. Ne te dî her însanek wextê jiyan dike mebdeek wî heye. Belê. Meselen ez bêjim ez bêjim jiyan wê derbas bibe heger şêrîn be yan te'l bi wê derbas be. Ê te nerîna te li ser çi ye? Vallahi hay wilo be ma Ne. Hay wilo be ma şêrîn yani çilo be yani wê derbas be. Ne. Û Tengayî be firayî be wê derbas be. Wê derbas be. Çawa be jiyan berdewam dike. Ne nasek. Erê wallah. Ya bo agahiyê te ser Kurdistanê, melumatê berê ser Kurdistanê gelo hene? Ya dê wallah berê yani ev tişta cem me tune bû berê ya tê li vê de mentiqa me timî digot Kurdistana Iraqê vê de Kurdistan tune bû. Ewilî berê. Qesdam çawa melumat agahî meselen em bêjin ser destan, çîrokê Kurdî hene wilo çend melumat li cem te. Ez ê pirsekê di vî alî dişte bikim. Yani şilo yani wallahi baş e yani ana cem haliyen baş e. Baş. Cem gelkî baş e. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Te bi keleha dimdim bihîstiye? Keleha çi? Keleha dimdim. A dimdim. Wilo wek destaneke Kurdî hebû jêr digotin keleha dimdim. Şerekî giran di navbera Kurd û Farisiya de tê çêbû. Eval Îcar ez pizan pirsam çi ye? Ev şerê keleha dimdim li kîjan deverê li Kurdistanê çêbûye? Walla ew dibe li cem bakurê Kurdistanê ye. Ne bakurê Kurdistanê. Yani Te dî bakur heye, rojava heye, rojhilat heye, başûr heye. Îcar ê te nerîna te li kîjan devera Kurdistanê, li kîjan perçeyê ji wan çêbûye ev şer? Walla li çi li navê çi ye? Navê bîra min çû birazê walla. Yani bîra min de bû walla navê bîra min. Bîra te çû ye? Yani bersiv li cem te tune. Şer dikirin li wê de ana şer ma cem ana şer ma. Belê. Erê wê de şer. Ya bo te bersiv nas nekir bes ez dixwazim tu bi ser kevê. Sağ ol. Ji ber lo ez ê bersivê bidim te. Çê dibe îro ez ê bersivê bidim ya bo. Sağ ol. Bersiva min dibêjê keleha dimdim li Rojhilatê Kurdistanê ye. Li wir şerekî giran di navbera sala 1609 de 1610 de qewimî. Mîrê Kurdî yê wê demê got em bêjin ew şer da meşandin jêr digotin xan xwediyê destê zêr. Û yekemîn kesê ev destana Kurdî nivîsandiye jî Feqhê Teyra. Rast. Vaya timî wallah televizyonê derdikevî bes ez xwe ji bîra Ne, we xwe ji bîra kiriye. Erê bi şeref. Ya min xwest ez te bi ser xînim ji bo wilo min bersiv da te. Pîroz bê tu bi ser ket. Merhaba ji te re yabo. Ser çava ala sara. Çawa yê rewşa te çawa ye? Elhamdülillah û sağ bû. Yabo ez ê pirsekî ji te bikim. Wayê tizbî distê te de ye. Kerem ke. Niha jî tizbî wilo wek adet tim distê we de yan hûn tiştekî dibêjin dema hûn radikin tizbiyê. Ê bi Xwedê divê mere tişkî bêje. Ne, divê mere bêje. Divê mere bê Subhana Rabbil Ezîm Subhana Rabbil Ezîm mesela ji xwe re duakê bike. Ne. Ja gelek ji tewnîsê re hûn wek adetê Erê yani wek adetê tewnîs ew ji wek mesela cixareyê elmandin yani. Ne. Ferqa tizbiya jî ji hevdu heye. Mesela ana ev tizbiye distê te çawa ne? Eva min kok. Kok. New'iye baş e ya adî ye normal e çawa ye? Ortey yani. Ortey. Ortey. Ê herî baş tizbiye herî baş çi ji war dibêjin? Ê herî baş ê herî baş kahraman e. Ê kahraman. Ezerom e. Ne? Wana tune ne hal vir ne? Wallah peyda dibin bes kêm in kêm in. Buhane buhaya wan jî. Wallah a başa baş ser milyon kêrê. Ne? Ê xweşik in ha. Ne Ya bezê pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Keleha dimdim te pê bihîstiye. Wallah Zanil ku derê ye. Wallah em dibêm belkî Kurdistana başûr. Başûr? Başûr e. Nerîna te dil wir e. Nerîna min dil wir e. Bersiva te ev e. Yani gor navê wê e bersiva. Biborîn ya bo bersiva te şaş e. Gelekî spas. Lê me jî agahiyên xweş ji te girt li ser tizbiya. Gelekî spas. Ser çava alo sar. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM her ku em digerin em pêlkî nasin û xelkên hêja û delal dibin. Civatek xweş li vir jî gerihayî me xwest em jî tevlî vê civatê bin. Destpêkê em van dayikê hêja nas bikin. Merheba ji te re yadê? Ehlen û sehlen. Tu çawa yî? Sax be. Halê te, îşê te? Wela saxiya we. Yadê em te jî nas bikin, tu çawa yî, çi halê te? Baş im, sax be. Ji vir ji Dirbêsiyê ye? Erê erê. Te Xwedê bike. Merheba ji te Riyadê. Tu çawa ye? Wa we civatek îro xweş li vir gerandiye. Wela me her rol ber dîwara em ji xwe rûdinên. Hûn rûdinin her rol. Yadê wextê hûn li hevdû rûdinin hûn qala çi dikin? Em ji xwe qala berê dikin, em dê berê xweş bû, berê qul tune bûn, berê erzanî bû, xela tune bû, me kêf kiribû. Yani nerîna we di jiyana berê xweştir bû? Erê welleh xweştir bû. Xwe zib karê berê û ne bi rûniştina ana. Tu ji ku derê yadê êdî? Ez vê dera me. Tu ji xwe ji Dirbêsiyê? Na berê em li gunda bûn em hatine Dirbêsiyê. Jiyana gunda xweştir ji ya bajara yan na? Welleh xweştir e. Berê we çi kar dikir li gunda? Me pûş didahe, me kat didahe, me kulek didotin, me pez xwedî dikir, me ji xwe re dew dikila, me kar giş dikir welleh. Bi rojî jî digirin ya? Erê welleh em bi rojî ne. Ê ya dê ka bi sezî ji te bikim. Ya dê gotinek pêşiya ji te re bêjim. Ez ê hinekî jê bêjim tê li ser ve temam kê. Gotinek pêşiyê me heye dibêje ji weliya dikeve xweliyê û ji xweliya dikeve Welî. Welî tekîd dike. Hûn vêya carna dibêjin? Ne? Erê welleh. Daîm tê gotin. Welleh em timî dibêjin. Teyb ez ê yek dinê jî bidim ber te. Ez ê meyzêm ka tê zanî biyan na. Îro mêvan e û sibê cîran e û disbe ez jî gotinek pêşiyayê. Wextê mirî dimirin. Na na. Îro mêvan e û sibê cîran e û disbe berdewamiya wê çi ye? Tu nizanî? Na wele. Wa. Mesela niha goyekî tê vir roja ewil mêvan e. Piştî mêvantiyê dibi cîran tu dibînê tu malekê didiyê di vî gundî de. Ne piştî cîrantiyê di vî gundî de dibi ji malê. Dibi ji malê. Yani dibi çi? Dibi gundî. Dibi ew jî wek me. Dibi gundî. Ji gund. Ne wilo? Belê. Ya dê rastî sohbeta we hemû gelekî xweş bû û bersiva te jî rast bû te pê derxist û diyariya te jî ji pêşengeha Şêx Kerem bik. Pîroz bê ya dê. Merhaba ji te. Ser çava. Çawa yî? Karin te nas bikim? Hisên ji Dirbêsiyê. Ehla sehla birayê Hisên. Hisên zê pirsekî ji te bikim gelo tê bersivê karî bê bidê yan na? Tu ji Dirbêsiyê yî ne wilo? Belê. Navê sê eşîreyên mezin li navçeya Dirbêsiyê û gundê derdora wê. Eşîreyê Kurdî, Ereb. Kurd. Azîza û Remaka û Koseka. Û Koseka. Bersiva te rast e pîroz bê, tu bi ser ket, diyariya te ji Radyo Dirbêsiyê FM. Sağ ol. Rastî kulîlkin pir xweşik in, dilê me ro didizin bi xweşikbûniya xwe. Bi xweşikbûniya van kulîlka û bi vê bêhna xweş em jî îro gera xwe bi pêşbirka rojiyê bi dawî dikin. Li benda me sibe bin bi pirsên nû û bersivên nû em ji we bigirin. Bi xatirê we.